Good morning, assalamu alaikum. Welcome to Mood of Life vlogs. Guys, today we're gonna show you so many beautiful places in Poland. We are here in HEL today. Not that HEL. Actually, this is different HEL. The place name is HEL. It's on the north side of Poland, and this is actually half island between Baltic Sea. During the Second World War, this part is helped a lot to protect Poland from Germany from north side. So today we are here. आपको दिखाते हैं सब कुछ. This is a very good place. When Second World War was going on, this place was occupied by Germany, and the Polish forces they was trying to hold from this area. So as you can see from my back side, there is a bunker. This place already under the UNESCO heritage this is declared. So keep watching and subscribe the channel. Let's go. To sposób na począ nudę oraz wzmocnienie więzi pomiędzy zwierzętami a ich opiekunami. Zajmujemy się głównie fokami szarymi, ponieważ to one są gatunkiem rodzimym dla południowego Bałtyku. Jeszcze 100 lat temu w Morzu Bałtyckim żyło około 100 000 fok szarych. Do końca lat 70. ich liczebność zmalała do zaledwie 4 000. Głównym tego powodem były nadmierne polowania w celu pozyskania futra, mięsa i tłuszczu. Foki były również tępione jako szkodniki, które wyjadały rybakom ryby z sieci i niszczyły ich narzędzia połowowe. Dodatkowym czynnikiem, który wpłynął negatywnie na ich liczebność, było zanieczyszczenie środowiska. Prowadziło ono do bezdomności nad 200 foków na występach Kościuszego Półwyspu, gdzie człowiek ma ograniczony dostęp. Od kiedy sytuacja populacji fok szarych w Bałtyku jest stabilna, zdecydowaliśmy, że przekierujemy wszystkie nasze siły na wsparcie tych osobników, które żyją na wolności, lecz z różnych powodów potrzebują naszej pomocy. Od kilku lat, poza dbałością o naszych foczych rezydentów, zajmujemy się więc także rehabilitacją, głównie foczych szczeniąt, które znajdowane są na naszych plażach po odbyciu długich wędrówek z miejsca urodzenia w Estonii, Finlandii czy Szwecji. Zazwyczaj nie są one przygotowane do samodzielnego życia. Potrzebują napojenia i nakarmienia, a także nauczenia polowania na ryby przed powrotem do Bałtyku. Mimo że foki żyjące w Morzu Bałtyckim są chronione, nadal borykają się, czyli na przykład kiedy zachorują. Foki uczone są posłuszeństwa, cierpliwego czekania na kolejne polecenia opiekuna i bezwzględnego ich wykonywania. Podczas treningu foki wykonują ćwiczenia w wodzie, ale także wychodzą na ląd. Gdy foka leży na brzegu, można się jej dokładnie przyjrzeć, ocenić jej stan zdrowia. Trener może dotknąć jej skóry, sprawdzając, czy nie ma na niej jakichś zranień czy też urazów, zajrzeć foce do pyska, kontrolując stan jej uzębienia, obejrzeć płetwy i inne części ciała. Podajemy naszym podopiecznym witaminy i żelazo w postaci tabletek,
które od wieków umieszcza pod pokrywami skrzelowymi śledzi. Służą one wzbogaceniu foczej diety, ponieważ foki otrzymują ryby, które wcześniej były mrożone w celu dłuższego ich przechowania. Zamrażanie, a następnie rozmrażanie ryb powoduje, że tracą one część wartości odżywczych. Trening medyczny umożliwia również podawanie lekarstw w postaci kropli lub tabletek, gdy jest taka konieczność. Foki reagują na foki, wpadając w rozpiętą ścianę sieci skrzelowej, najczęściej nie mogą się z niej wydostać i giną wskutek deficytu tlenowego. Foka może wytrzymać pod wodą maksymalnie do około 40 minut, ale po tym czasie musi wypłynąć na powierzchnię, by zaczerpnąć powietrze. W przeciwnym razie po prostu się udusi. Problemem dla fok w naszym morzu jest także jego zanieczyszczenie. Wiele szkodliwych substancji gromadzi się w ciałach organizmów morskich. Foki, jako drapieżniki na szczycie piramidy troficznej, są w szczególności narażone na działanie tych substancji, które osłabiają ich odporność, przez co stają się one bardziej podatne na różne choroby. Działanie toksyn może również upośledzać układ rozrodczy tych ssaków, przez co samice będą stawać się bezsłodne lub też będą wydawać na świat martwe szczeniny. Do najpoważniejszych zagrożeń dla stabilnej i bezpiecznej egzystencji fok szarych w polskich wybrzeży zalicza się także niepokojenie, miejsca odpoczynku i utraty środowiska. Wynikają one głównie z coraz częstszej i liczniejszej obecności człowieka w strefie brzegowej morza, ale także na akwenach, gdzie foki żyją. Jeśli zatem uda się Państwu zaobserwować fokę leżącą na plaży, prosimy pozostawić ją w spokoju. Nie należy do niej podchodzić na odległość mniejszą niż 20 metrów dla własnego bezpieczeństwa i jej komfortu. Nie należy na stronie www.fokami.pl oraz na Facebooku facebook.com/fokami. Dobrze, Dziękujemy Państwu za odwiedziny w naszej placówce. dobrze, Bubcio, Zapraszamy zostań. serdecznie do zakupów Ewa! zarówno stacjonarnym, mieszczącym się w HEL przy ulicy Morskiej 2, jak i internetowym www.sklepikfokarium.pl. Ich naturalnym środowiskiem. Chodź, Ewnia. Chodź, Ewa, chodź. Chodź, Ewka. Nie, chodź. Dobrze, Ewnia. Podasz? Ewa nie współpracuje. Dobrze, Ania. Yes, after the sea lion show, now we are here at the lighthouse. This is on the seaside. It's actually now a radar and control center. They can see everything from here on the sea, all activities. It was very help during the war. Let's go up and we will show you the land of Russia. जी तो फाइनली ऊपर आ चुके हैं। यहाँ से आप देख सकते हैं पूरा व्यू। ऊपर आते आते बस हो गई है, ऊपर ग्लास लगा हुआ है, पूरा व्यू क्लियर नहीं आ रहा है, तो इसके लिए माजरत है। सो यू कैन सी फ्रॉम हियर ऑल द सी। इट्स वेरी वेरी ब्यूटीफुल व्यू। आपको दिखाते हैं दूसरी तरफ से भी, बहुत ग्रीनरी है और शिप भी हैं अंदर सी के। नाउ यू कैन सी देयर इज़ अ पोर्ट and this is the biggest port of Poland. On other side this is the land of Russia. So beautiful as you can see. यहाँ से पूरा आपको हेल का जो सिटी है उसका व्यू नज़र आ रहा होगा। तो यहाँ पे अभी इन्होंने कंट्रोल सेंटर बनाया हुआ है जिसके ये आपको एंटीना नज़र आ रहे होंगे। इसकी वजह से काफ़ी जो सा है मोबाइल सिग्नल्स वगैरह का इशू जो सा यहाँ पे काफ़ी सॉल्व हो गया है। हाँ जी, तो ये रास्ता जा रहा है सीधा बीच पे
हेल की बीच जहाँ पे पोलैंड की जो लैंड टेरिटरी है वो फिनिश हो जाती है, ख़त्म हो जाती है वहाँ. सो हियर ऑल्सो वन बिगेस्ट bunker. Even there is this I think तोप इंस्टॉल की हुई है इन्होंने. Let's see. Oh yes. तोप है भाई. तो ये है मैप. यहाँ पे आप देख सकते हैं इनका पूरे लोकेशन, और ये इनका एक टेंट है. और जी तो ये है वो कैनन जहाँ आपने देखी पहले, यहाँ पे ऐसे इंस्टॉल हुई है एज यू कैन सी नाउ हियर. और बंकर है जैसे आपने पहले देखा. ये दिस बंकर वाज हेल्प देम ड्यूरिंग सेकेंड वर्ल्ड वॉर. It's all underground, as you can see. It's very safe. ये पूरे इसी एरिया में हल्के इधर बंकर बने हुए हैं. This is all army bunkers which was protecting them from the German army and Russian army during Second World War. एक और बंकर है. इस एरिया में बहुत ज़्यादा बंकर है. तो now we are walking to the beach. बड़ी यार दुबई की बीचें डिफरेंट है, यहाँ की बीच डिफरेंट है. See, here is also bunker. So as you can see, यहाँ पे 3 कलर का पानी है. यहाँ पे जो सा है इनके जो रिवर्स आ रहे हैं वो भी यहाँ पे आके अटैच होते हैं. विस्तुला रिवर एंड ऑल्सो सो मैनी अदर क्लब्स. ये है बाल्टिक सी. हाँ जी, एक और बंकर आ गया भाई. यहाँ पे करते हैं फिक्स तोप और चलाते हैं बुम बुम ठा. हाँ जी गाइस, लोग हम आपके लिए कितनी मेहनत करते हैं, वीडियो बनाते हैं. तो प्लीज़ इस रिक्वेस्ट, सब्सक्राइब द चैनल, लाइक द वीडियो, कमेंट, शेयर एंड गिव योर सपोर्ट. हाँ ऐसे फिक्स होती है जी. तो ये है वो स्पॉट हेल जहाँ पे पोलैंड की लैंड टेरिटरी फिनिश होती है और सी साइड से शुरू हो जाती है. सो इट वाज बिल्ड इन 2013. आयो पिपला तेरियां छावां ओए जी. तो ये एक इनकी पोलिश आर्मी का एक एक्टिव क्वार्टर है. यहाँ पे आप देख सकते हैं ये एक और बंकर है. Even you can see the cannon is still installed. We can call top is still working. So guys, stay tuned. Now onward we are going to Gdansk. We'll show you a very beautiful place. Even you will forget the Copenhagen.
I feel it's more beautiful than the Copenhagen. So stay tuned. Just onward. I'm going to show you in the next vlog Gdańsk, the old town of Gdańsk. It is so beautiful place. Stay tuned and keep watching. Shortly see you there in next vlog. Like the video, subscribe the channel.